Ibaga tayo, sikato so mantasi ed saray kaaro tayo, nanengneng ed saray lifestyle tayo. Ed sayan agew, Pastor, lapud sikatayo lamet so manaral ya masanton salitay Dios. Kalar ti la kalar, balet ta ag ti labat makapang-share. Say kuanda, antis mon i-share so say 666, ay mangiderew ka ni paypay. Abankrupt ni tawen, akin? Inter to so samay kayamanan na tawen. Maligan oras, pinabli mi ran atateng, agagi tan kakaaro. Sikami so malikeliket lapud kaiba mi kayo lamet ed say panag-aral tayo, ya say leksyonan tayo, panag-aral na Eskuela Sabatina. Siak si Brother Mike Daniel Subala, insan ed sayan bekta kaiba tayo lamet anggapon arum say matartaraki tayon Youth and Communications Director na Northern Luzon Mission, anggapon arum, Pastor Rosler Zamora. Hello, Pastor. Kamusta kayo, eh? Maayos met, Brother Mike. Sikayo, agagi, a taga-subaybay ed sayan panag-aral tayo. Sikami so malaliket tan mailalo ya sikatayo lamet so nabendisyonan ed sayan panag-aral. Ambegan onaaralem so say panag-aral tayod sayan trimestre, agagi, et komon ta nakukutkot tayo naragdalem no anto ra may kabaliksan na saray matua ya aral ya gabay ya iter ed sikatayo na say Dios ya Katawan. Pastor, gabay kon lugayan iramay kabataan ya walay manggagawa ira natan ya Bible camp meeting diman ed pasen ya Barangay Ketegan, Mangatarem, Pangasinan. Sikara agagi manggagawa la, nanumpisa la ra ya Voice of Youth Ignite diman ed saman ya pasen, katon ipila tayod pikasi lapud dakel met, Pastor, so talagan naimbita da ya nakaiba dad saman ya Bible camp meeting. On, Brother Mike, antayo diman ed nilami diman Ketegan, talagan amay-amay iray kabataan diman, lapud say gabay da, ambegan wala tayod pandemya, et makapanaral ira na say ankablin salitay Dios ya Katawan. Tan for a while, itilak da ni ray cellphone da, panagbantay da, panag-Facebook da, ekalen da nin maganggano, pian diad ontan et sikara, agagi, so say manaral na salitay Dios, and eventually talaga, naadik ira ed say salitay Dios ya Katawan. Nanengneng tayo, Pastor, agagi, ya talagan saray Adventista dia ed sayan pasen onggagawa iran creative ed sayan sitwasyon ya wala tayo. Anggano sikatayo walad pandemya, agagi, talagan aga ontonda ya talaga komon so say panangibawag tayo ya salitay Dios. On, Brother Mike, atan komon so say katuaan ed amin ya kaiglesia. Komon ta ambegan pandemic, ag tayo gawaen ya excuse, pian ag tayo misabado, agagi. Onletey so pananisia tayo. We've got to be faithful in our service to God. Ag ti la ya pabayagen, agagi, say titulo ya panaralan tayo ed say leksyonan tayo et natituloan, Pastor, ya Poli na say Sipan. Pastor, balibali lapud sikatayo walad kumalima ed sayan trimestre. Ag ti la ya pabayagen, Pastor, umpisan ti lad panagpikasi. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, gabay miy onkerew ed sikayo na say kakabatan, pakatalos, tan talino. Itdan yo kami komon, Katawan, na say Masanton Espiritu ya mangigiyad sikami, pian diad ontan et amin ya balikasen mi et manlapu labat ed say dulang na say bendisyon yo. Komon, Katawan, ta say panaralan mi ed sayan bekta, mangiter ed sikami na say marakep ya inspirasyon, ambegan alagaren mi so satay kumadwan isasabi yo. Diad ngaran nen Jesus. Amen. Agagi, amay diad imbeneg ya pinanaralan tayo, naantaan tayo anto may elemento to, Pastor, odino may nature to may andi-anggan sipan ya inter na Dios kindi Abraham, ya sikato et manlapud sikato so tinawag dan Abram, ginmawan Abraham, angiter ya pasinbalo met kindi Abraham. Natan, agagi, ed say pinanaralan tayo may nanimbebeneg, naantaan tayo ya ed sayan sipanan ya iiter na Dios, talagan, Pastor, wala so iiter to met ya promiso, Pastor, ya sikato met so mangiter ya pasimbalod sakey a too, odino sikato met so mangiter ya bendisyon ed samay nabibendisyonan to man a sipan. Natan, agagi, say panaralan tayo et anto sirin so niiter to yan sipan ed sikatayo ran anak na Dios. Pastor, basaen ko so tekston ipapatlep tayo, agagi, ya narumog ed Mateo 28:20. Mateo 28:20, say kuanto dia, agagi, "Ya imbangat yo ran mangonor na amin a bengabengat la, ya ingganggan ko ed sikayo, tan nia, wala ak anaynay ed sikayo ya angga ed kasamputan na mundo." Pastor, agagi, aya so tekston ipapatlep tayo. Aya, Brother Mike, so tekston ipapatlep et mangiter ed sikatayo, agagi, na samay bird's eye view. amay, amta yo may bird's eye view, amay, no, amay sweet et amay agila. Nanengneng ton tampol, natiring ton tampol, no anto may nagagawa eh. At a glance, anta toy nagagawa. Aya, agagi, so say promiso na say Dios ya Katawan, sayan leksyon tayo, ya say Dios kaiba tayo anggad kasamputan na mundo. Antoy gabay ton ibaga may anggad kasamputan na mundo, agagi? Dua ratan. Unaan, kasamputan na mundo, anggad nasabin amin so say pasen na mundo. Kumadua, Brother Mike, anggad nasumpal so say edad na sayan mundo. Anggad nasumpal so say istorya na say planeta na Earth, et say Dios so kaiba tayo. Ta, Brother Mike, wala may istorya nen saman, ya wala kono sakey a Filipino-Chinese, ha? Si Lo Chi Teng. Say apelyido, ay, say palayo to Lo. Kanyan nen akangel ya, kuanto, "And lo, I am with you always." Ay, kuanto, "Wala ak sirin." Ta ni, binitla day ngaran ko, tanay, Lo. Ta Lo so ngaran to. Agagi, ag la kailangan ya bitlaen nin, "And Mike, I will be with you always." Ag to la kailangan ya, "And Bernie, I will be with you always." Andi. Say kuanto diman, Brother Mike, "And lo," say gabay to ika, sikatayon amin. Kaibaen tayoy Dios, ta wala may promiso to ed say poli. Ya sayan poli, agagi, et kaiba ka tan kaiba ak ed sayan poli. Say Dios so kaibaen tayo, tagnawaen to tayo, agagi, sikatayo ag to polyanan, anggad satan ya isabi to. Kanyan sirin, gawaen tayo so say anto, ganggan ed sikatayo. Sirin, Pastor, ed satay ilustrasyon ya imbaga yo, ayan sipanan o ayan sipan, agagi, odino ayan ilalo ya naawat tayo ed say iter na Dios, et aya labat, aya sirin, agagi, et aliwan labat ed parad saray lipi nen Abraham, bambalet aya et parad sikatayon amin. Sirin, Pastor, sikami met ya talaga so na-excite ed sayan sipan ya iter na Dios. Anto sirin, Pastor, so onggawan pakinabang mi ya sikami so mangawat ed sayan promiso ya iter to yan sipan? Antam, Brother Mike, no sikatayoy mangawat ed say promiso ya ibabagan sipan, awa? No sikatayo, agagi, et manisia, no mangawat ka nen Brother Mike naman et anto, ononor, tan ontan to met, manampalataya, kuandad Tagalog, awa, manisia, wala so samay ibabaga to dia, Brother Mike, ed Genesis 15, bersikulo 1. Pibasam, Brother Mike. Say kuanto dia, agagi, Genesis 15:1, "Nen kayari na saraya a pamakaran ya agawgawa, dinmateng so salita nen Jehovah ed payawar a kuanto, 'Ag ka ontatakot, Abram, siak so kinlong mo tan tumang mo a sawasawaan.'" Pastor, anto sirin so gabay to yan ibaga ed say Unaan, Brother Mike, no sikatayo so ononor ed samay sipan, tan sikatayo so manisiad satan a promiso, Brother Mike, say kuanto ditan, wala so personal protection. Si Abraham, walay promiso na say Dios ed sikato ya itdan toy protection. Kinlong, kuanto. Sikayo so say kinlong ko. On. Sikato so amay kinlong, kuanto, Brother Mike, kalasag, kuanto Tagalog. Kalasag, awa? On. Tan anto ni may kuanton sakey, Brother Mike? Kinlong tan tumang mo. Tumang. Aliwa labat, agagi, ya say ipromiso to et amay proteksyon. No ag ingen et walay inspiration, amay tumang ya manalagar, Brother Mike. Say kuanto, "Siak so say kinlong mo, I will be your shield. I will be your protection." No impromiso na say Dios ed Abraham man, agagi, ipropromiso to met ed sikatayo, lapud sikatayo so say poli na say promiso. Brother Mike. Natan, Pastor, sirin, antan tayo, iner tayo sirin usaren yan kinlong, no sikatayo, natatali-tali tayo so saramay antokaman ya nagagawa dia ed dalin. Brother Mike, when Jesus said, nen imbaga na say Dios ya Katawan et, "Siak so kinlong mo, siak so protection mo," say gabay ton ibaga et, "Enter into a personal and intimate relationship with me." Asingger ka sirin ed siak. No protection mo ak, kuanto, di ba say kuanto, Brother Mike, "I'll be under the shadow of the Almighty." Amay shadow, Brother Mike, antoy gabay ton ibaga man, anino? Makasirom ka kasi ed anino na say sakey a too, no arawdawi kad sikato? Hindi. Brother Mike, no sakey kan, no gabay moy onsirom ed anino na sakey a too, onasingger ka. Say gabay ton ibaga labat dia, Brother Mike, et God is calling you ed sakey a relasyon ya mabilay. Pian diad ontan et magmaliw ya shield tayo sikato. Say balibali met dia, Pastor, sikato so mangiimbita ya sitayo man-enter ed sakey a relasyon ed sikato, anggano sikatayo et nankasalanan. On, Brother Mike. On. Anggan sikatayo et napno na say sanok. Napno tayo, Brother Mike, na say, amay tawag da, Brother Mike, amayamay so samay daakan ya tila ed sikatayo. Amayamay, Brother Mike, so samay tatawagen tayo ya aliwan kagagawa. But God is so faithful. Nen imbaga to ya asingger kad siak, "I will make your weaknesses your strength." Mansasakey, Pastor. Gawaen kon inkabalgan mo tan kasil mo so saramay bengatla ya mampapaanto, letey ed sika. Sirin, Pastor, ed sarayan inter na ilalo na Dios ed balang sinansakey, no sikatayo, agagi, et kaabatan tayo say Dios tayon Katawan, ya sikato so kinlong tayo, sirin say protection et sigsigurado, Pastor. Sigsigurado, Brother Mike. Insan ed onsublay ditan, agagi, saramay promiso to talagan nagawa. Agawad Abraham. The promise was fulfilled in Abraham, agagi. Amay protection to, it was guaranteed. Linmad Egypt, pinoproteksyonan da, anggan nantilay daiset, proteksyonan. Nen linma la ed Canaan, agagi, sikatoy sankabalegan a poli diman, limaleg a poli. Say proteksyon tan kiwawalay Dios, agawad Abraham, nagawa met ed sika, ontan to met ed say siak, agagi. Sirin, Pastor, no sikatayo naarap ed saray problema odino antokaman ya tali-tali dia ed bilay, no talagan na-remind tayo ya say Dios so kinlong tayo, talagan ag ti met la komun so onggawan ag ti la onsibangot, odino ag ti la komun ya onggawan maletey ed say pananisia tayo, lapud ipapakabat na Dios, agagi, ya sikato so proteksyon tayo, insan sigsigurado ya nagawa man. Natan, Pastor, nengnengen tayo so sakey a promiso ya inter lamet na Katawan tayon Dios kindi Abraham. Basaen ko, Pastor, so narumog ya teksto ed Genesis 28:14. Genesis 28:14, agagi, say kuanto dia, "Et saray ilalak mo singa ra naani saray dabuk na dalin, tan onkayat ka naani ed sagod tan bokig, tan ed amianen tan dia abalaten, dia sika tan dia ed saray ilalak mo so pakapapalaran da naani na amin a kafamilyaan dia ed dalin." Pastor, anto met so sayan promiso ya inter na Katawan tayon Dios kindi Abraham? Aya, Brother Mike, so samay panagapir, tama? Aya so samay panagkarga na say talmed, kuanda, talmegan to ya, agagi, ya matua so samay promiso na say Dios kindi Abraham. Et diad poli to so say panlapuan na samay tatawagen tayo, Brother Mike, Messianic prophecy. Messianic. Amay panlapuan na Mesias, amay manangilaban et diad poli nen Abraham. Sirin, agagi, nanengneng ti dia, say isabi na Dios manaya et diad unona ni ya libro na Biblia, talagan impakabat da la, awa, ya talagan walay onsabi ya Mesias. In fact, Brother Mike, diad kauna-una, diad Genesis 3:15, amay tatawagen da ya proto-evangelion, the first gospel. Nanengneng la ditan ya diad amay poli, ya samay say kuanto, amay bii et keten to so samay sakong, balet durugen da so samay olo, amay seed ya ibabaga to dia, agagi. Continuation ed Genesis 28:14, manlapud kindi Abraham so saman a seed. Kanyan marakdakep, agagi, natalusan tayo ya si Abraham et talagan lingkor na say Dios. Akin ey? Lapud apili ya diad sikato so panlapuan na say lahi na say Cristo tan Mesias ya onsabi. Aside from that, Pastor, agagi, nengnengen tayo anto sirin so pinabangan ya sarayan poli ed sayan promiso ya inter na Katawan tayon Dios kindi Abraham. Basaen ko, Pastor, so tekston narumog ed Galacia 3:29. Galacia 3:29, say kuanto dia, agagi, "Tan no sikayo kien kayo nen Cristo, ontan sirin ilalak kayo nen Abraham, tan mananawir onung ed sipan." Pastor, anto so gabay to yan ibaga? Say ibabaga to tan, Brother Mike, et poli tayo nen Abraham. Nen sika tan siak so anisiad kindi Cristo, the father of the faithful, the father of faith, Abraham, agagi, et magmaliw tayo ya la poli to. Kaya, Brother Mike, no nengnengen tayo tan na, antay, say tawagen tayo, Pauline theology. Diad teolohiya nen Pablo, agagi, sikatayo la may mananawir a poli na satan a promiso. Akin ey? Lapud sikati la so tinmumbok ed say Dios, we are not by blood. Siguro, agagi, awa? No ag ingen et by, anto, affinity of faith. Lapud insuso tayo ed saman a pananisia. Kanyan, Brother Mike, no basaen mod Juan 1:12, pibasam, Brother Mike. Juan 1:12. Atan so say mangipaamta tan mangitalmeg ed sikatayo, Brother Mike, no anto say kabaliksan na say pananawir tayo na say promisa. Say kuanto dia, agagi, Juan 1:12, "Balet ami-amin ya angawat ed sikato, inter tod sikara so pankatonungan a magmaliw ya anak na Dios, salanti saray manisia ed ngaran to." Bali-bali, Brother Mike, ha? Basta anisia ka, walay pankatonungan, mamaliw kan anak na Dios. Poli ka nen Abraham. Poli ka nen Abraham. Ya sikatoy epasan na sayan andi-anggaan a promiso. Sirin, Pastor, kasi no nanenengneng yo, saramay Pilipino, no gabay dan onggawan American citizen, et wala ray requirements ya talagan dalanan da, awa. Pian ala da may green card. Diad saray basketball player, gawan dan naturalize, talagan onggastos ni ya dakel, balet agagi, say balibalin promiso ya naanap ti dia, mananisia ti labat, sikatayo la et kabatan na Dios ya sakey ed saray poli ya nanlapu ed Abraham. Amen, Brother Mike. Balibali, Pastor, so panaaralan tayo, natan agagi, antan tayo, anto sirin so kipapasen na saray poli no sikada et mananisia ed sayan promiso ya iter na Katawan tayon Dios? Brother Mike, antam, balibali so say kipapasen da natan. No manisia rad say Dios ya Katawan, awa, ya angipromiso ed Abraham, wala natan so say marakep ya ilalo da ed saman a kipapasen. Anto natan, Brother Mike? Lapud talagan apamintuan, it was completed by Christ Jesus when He comes. Amay inkipasak tod krus, amay inkianak to, Brother Mike, atan so samay fulfillment, atan so samay inkagawa na saman a promiso. So, antoy kipapasen tayo natan? Maragdakep a kipapasen, agagi, lapud walay ilalo tayo, ya talagan matuwa so samay angipromiso, talagan tinuor to so samay promiso nen si Cristo linma dia. Say kipapasen natan, Brother Mike, et talagan marakdakep a kipapasen. Lapud wala la so samay assurance tayo. So, pasirin kasi, Pastor, so panisiaan tayo no agka sinmabi si Cristo. Tama. Katon sirin, agagi, say babagay a lesson tayo, onggawa tay labat ya matoor ed say patuloy ya pananisia tayo ed say Katawan tayon Jesu-Cristo. Say marakep nitan, Brother Mike, awa, amin ya manisia, magmaliw ya anto, tagapagmana. On, on. Inheritors. Inheritors. On. Magmaliw ra na Heirs. Heirs na ani, awa. Nengneng mo, Brother Mike, aliwan amin ya, no walay last will and testament, wala ray bias, awa. Agkanay day abung, agkanay amay, pero say Dios, no angipromisa, nen baga ton bilay ya andi-anggaan, andi-anggaan lanti, di anggapoy solok, anggapoy mas andukey, wala anggapoy mas antikey, andi-anggaan. Nen imbaga ton manawir kayo, bilay andi-anggaan, amin. Nen imbaga toy manayam kayod tawen, marakdakep amin, walay anggapo may, ibaga tayo, Brother Mike, ya, ay, mas mairap may diad sikami, ta ag ambetel so aircon. Ay, sikami electric fan. No. When God promised a world, a home, it's really a perfect home. Ya perpekto anggad samay mananawir, talaga naliketan ipuso da. Natan, agagi, antan tayo, ayan promiso ya sayan sipan sirin et parad sakey a too labat, odino diad exclusive labat ed sakey a grupo? Pastor, gabay kon basaen so narumog tayon teksto ed Genesis 18:18. Agagi, lukasan tayo Biblia tayo ed Genesis 18:18. Say kuanto dia, agagi, "Anta si Abraham naani so magmaliw a talaga a sakey ya abalbaleg tan makapanyari a nasion, tan amin na saray nasiones na dalin napapalar ira naani lapu ed sikato." Pastor, anto so gabay to yan bagaey? Atan, Brother Mike, amay tatawagen da ya prominence. Prominence. Sika Abraham, lapud ontumbok kad siak, kuanto, no ontumbok kad siak, gawaen ta kan abalbaleg a nasion, ya makapanyari a nasion. Brother Mike, antam, si Abraham, agto la tan naabutan. Nen inatey si Abraham, aliwa mo ya abalbaleg ya nasion. Nen inatey say anak to ya si Isaac, aliwa mo ya abalbaleg ya nasion. Pero antayo, agagi mi ra, the world defines prominence in different way. Siguro, aramay sikat, kanto awa, say sikat, no presidente kay baleg a nasion, no presidente kay Russia, Vladimir Putin. On. Halimbawa, si Xi Jinping, Oh, China. Presidente kay Amerika, Pilipinas. Anggan gobernador kasi kamela, pero amay ibaga to dia ya balbaleg a nasion, nakabatan kay amin. Ta, Brother Mike, wala ray oy totoo ya agda kabat iray maabdakdakel, pero tepet mo no kabat day Abraham. Kabat day Abraham. Kabat da. Akin eh, lapud samay kasikatan nen Abraham, aliwan invention, aliwan leadership, no ag ingen amay matoor ya anto, ya panag-onor ed say Dios ya Katawan. He was known because of his faithfulness, agagi. Mananisia to tan matoor ya panag-onor ed say Dios ya Katawan. Sirin, Pastor, no mannunot ti met awa, panon to sirin ya saray totoo anggad natan et akabatan day Abraham? Lapud say Dios, agagi, promiso to eh. Magmaliw ka ya baleg a nasion tan magmaliw ka ya prominente. And ag kayo man mantataka, agagi, ag tayo pankelawan, no akin et agaylay sikato yan too eh. Ay, say Dios lanti so angibaga ya sikato et mabaliw ya baleg a nasion, ta mabaliw ya prominente, kanyan natan, kabkabat tayo. Insan anengneng ti met, Pastor, ya talagan diad saramay sinmablay ya henerasyon, anggad saramay, actually, pioneers tayo, talagan impakabat da, Pastor, no siopamay talagan matua a Dios ya talagan panlilingkuran tayo. Nengneng tayo, Brother Mike, say tawag dad kindi Abraham et patriarka. Patriarka. No i-trace tayo, Brother Mike, sikatoy panlapuan na saray poli, awa? Kaya nengneng tayo, agagi, the Hebrew tribe, nanlapud sikato. Tan amay seed na say Dios ya Katawan, sikatoy nanlapuan. So, agagi, sikato so say patriarch. At the same time, Brother Mike, no sunsunen tayon talaga so say bilay nen Abraham, aliwan perpekto. Bangbalet, lapud kaiba to so say Dios ya pinanlingkuran to. It is the God whom he served that made him great nation, not because of his own strength. Lapud say panangunor ed say Dios ya Katawan. Agagi, antokaman so kipapasen mo natan, God can make you great. Say Dios, sarag to kan gawaen a maksil tan baleg a nasion. Balet, aliwan sika, no ag ingen ed sikato so say nipaatagey. Sikato, agagi, so onggawan bida, aliwan sikatayo. Balet, Pastor, lapud ninengneng tayo tan ed say konteksto ya panagbindisyon in a group of people, corporately. Pastor, personally, anto so niter to yan bindisyon ed sikatayo? Agagi, basaen ko so Genesis 12:2. Asingger ti lan nasumpal, agagi, say kuanto dia, "Tan dia ed sika so panggawaan ko na sakey a baleg a nasion, tan papalaren ta ka, tan gawaen so ngaran mo ya abalbaleg, et sika naani sakey a pumapalar." Yan. Agagi, aya so marakep, ah. Magbaleg so ngaran mo, mamaliw ka naani ya prominente, ama. Say kuanto diad kabkabat kay na totoo, magmaliw ka a pumapalar. Pumapalar. Agagi, komon ta aya so say nengnengen tayo. Gabay mo kasi magmaliw ya kabat a too, sakey labat. Ononor kad Dios tan magmaliw ka ya pumapalar. We are created in Christ's image. Sikatayo, agagi, so pinalsa ed say imahe na say Dios, ya napnoan na say promiso. Agagi, no sikatayo so magmaliw a matoor, nanengneng tayo so samay, anto talaga so say purpose tayo ed bilay? Magmaliw tayo ya pumapalar ed say arum. No magmaliw tayon pumapalar ed arum, mapalar tayo, agagi. Asabi tayo so samay anto, so samay trabaho ya inkarga na say Dios ed say balikat tayo. Sirin, agagi, say gabay ya ibaga ya sayan leksyonan tayo ed sayan lawas, sikatayo labat so onggawan matonung, patuloy a mananisia ed say Katawan tayon Dios ed saray amin ya promiso to. No imbaga to, agagi, ya ag to ka itilak, ibaan to ka, gawaen to kan pumapalar, agagi, manisia tayo labat lapud talagan gawaen na Dios, sigsigurado so sarayan ilalo ya iiter tod balang sinansakey. Pastor, anto ni so gabay yon ibagad saray dumerengel tayo? Agagi, nen si Abraham, Brother Mike, tinawag na say Dios, everything is vague. Malabo. Balibali bilay to, la ka man ed Canaan, tilak mo tan. Mamaliw kan amay nasion, balbaleg ya nasion. Anggapoy anak to balet, man-90 la, anggapo ni anak to. So, agagi, no nengnengen tayo, it was vague. Balet nen kinmepet ya talaga, agagi, talagan inembenan to so say pananisia to ed saman a promiso. Natan si Abraham, nagmaliw ya anto, pumapalar ed sikatayo. Malabo kasi so nanenengneng mod bilay. Maya-maya problema onsasabi, singa agatuay promiso, agagi, emben ti labat ed say lima na say Dios tan say promiso to. Sigsigurado, wala naani tumang tayo, ta sikato so pankinlongan itayo, agagi. Agagi, balibali so pinanaralan tayo, Pastor, sumpalen tayo yad panagpikasi. Manpikasi tayo, agagi. Maaron Dios ed sayan bekta, salamat ed saray aral ya narumogan kindi Abraham. Tulongan yo kami sirin, Katawan, ya onnengneng ed say bilay to, tan anapen mi so say pakapanyari yo. Tan satan a pakapanyari yo, Ama, so say i-apply mid bilay mi. Tan sikayo, Katawan, so magmaliw ya makapanyarid bilay mi, et naani no sikayo onsabi la, itdan yo kami kinlong tan tumang, tumang ya bilay ya andi-anggaan. Say aro sirin, Katawan, tan ilalo so lawas ya narikna mid bilay diad ngaran nen Jesus. Amen. Salamat, Pastor, ed say impandagop yo. Agagi, diad ontombok lamet ya lawas ya sikatayo maniiba, iba nyo kami ed say panag-aral tayo na Eskuela Sabatina. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala. Tan siak so say kaaro yo, agagi, Pastor Rosler Zamora, ya mangibabagan say Dios matoor ed promiso to, magmaliw kayo komon tan siak so say poli na say promiso.